Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq taef ircuf huiq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuima dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq aqyawf jawr-eu maqbi siqnya mawf-eu garkawv deuq mae. Nawr naef Saqdaq jawr-a laer siqnya ma lor. Kalizaq tiqdeuq na naef jawr-a laer maqjan-eu deuq khawf jawr mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, maqsar noeq ni yawdaef daef-eu Kalizaq ghawqmyani naef jawr-a laer maqjan-eu Kalizaq tiqdeuq na jawrluf mae. Khoermirnae, teulof-aer daef-eu Kalizaq teudeuq-aq, iqbax-euq zaqkhav geuf-ir taq-awr, yawzanr lafkhoer daefluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr shiqshaq jir paw taf-eu jeq-anr taef-aer toeqmaeq-awr, binoeq tsov bi khaw tsov taq-awr, saflar paw taf-eu jeq-anr maqbi haw maqbi sharnoeq ni lavbar luf-eu mae. Jarlif lafkhoer maqhaw nar-aq, naef jawr-a laer nawq-anr maqsiq lar maqmawr lar. Naef Saqdaq aqdir jawr mae. Yawbae-aq, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Nymq-mr naef pyeufle-euq-aq, yawcawv yawhaiq jeq mr-eu mirnae, Miqyaer nae mq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Teumirnae, arhu nae nymq-mr keuvni tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu gar taef-aer mrluf mae laer, Jarlif byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Maqkuv yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer-eu, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq ngae, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr dur-a laer aer-eu mae. Siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf mae. Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-euq lafkhoer saeq anr taq-euq maqbi daeflarni, naef Saqdaq yawkawr-aer lar-awr yurdzae-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr taef-aer maqngeur-a. Yeqsur-anr khawf lavbanq lavcoeq haw-euq mae. Teumirnae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq nawq-anr aqyawf gar mr-eu aqjox-aer mr-eu nga laer maqbi siqnya mawf-a. Naef Saqdaq guvlar paq-aer yawyanr-anr nae cawqdov lef-a laer taef-aer taqnoeq tsov taq. Aqjeq mirnae aernar, myaqmyaq ni nuinoeq-anr ymq-awr nae ardanq bae-awr bingaeq dov bimr dovlaf-euq mae. Maqmuiq-eu nuinoeq hawr-eu jaqmyawf myawf-eu heu-aq, naef Saqdaq-euq gar uqdzan dzanma pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu nuinoeq-anr nyaef-awr, Kali-euq nuinoeq-anr tsaq ngar laq laer tsermr haw-awq. Teumirnae, nawq-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr nyaef-awr, Kali-euq dawq-anr bi narhaq geuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq aryamq tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf-anr jawrdoe nya-eu maqngeur-a. Maqjawr doe nya. Teumirnae, tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf maqjawr doe nya-eu tsawrhaqzaq-anr maqbi siqnya. Tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawrdoe nya-eu janrgeuf-eu mae. Miqyaer tiq ghaq taef-aer aryamq tiq yamq-eu lafkhoer yawqgar navluf tiqkawv lof-aer jawrbyan jawrdi nya-eu taefmae. Naef Saqdaq, Miqyaer lof-aer tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf maqjawr byan nya-eu mirnae, tiqkhaeq nar tiqgar jawrpar jawrpar-aer, mirtsaq tanqkhawr doeni ir ir lar lar-aer jawr-euq mae. Tsawrshir aqgar jav, garkawv aqgar dov nar, khoergar jawrjaeq-eu mae. Naef Saqdaq tiq yamq lafkhoer tiqgar taef-aer maqngeur nar, maqjawr byan doe nya. Naef Saqdaq aryamq tiq yamq lafkhoer yawqgar navluf jawrdoe byan di nya nga lor laer, Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer hawsher. Jarlif heudeuq lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi ya uiqlar-eu arnan keuvlar ngae, naef Saqdaq ghaq khawf lar-awr, jawrgar Miqyaer yamawr ngae, Nawr aqjeq mr-aer jawrluf te laer, Sanqpaq Miqyaer Saqdaq-anr narhaq ngae, Saqdaq aerkhof naeq-eu, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni doe doe gha gha-aer ir ir lar lar-aer can can-aer jawrluf ma laer aer-eu mae. Teumirnae heugar hawngae, byacaevni mawrlar-eu siqlar-eu mae. Naef Saqdaq aryamq tiq myaq lafkhoer, yawqgar navluf tiqbyan ni maqjawr byan doe di nya. Naef Saqdaq heugar jawr nar, yawqgar yawq maqjawr nya. Yawqgar yawq jawr nar, heugar maqjawr nya. Aerkhawf, yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Kalizaq-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Saqdaq gar mr-eu uqdzan janma-aq, muir-awr nuinoeq yawcawv dawv-anr naeq-eu hawr-eu jaqmyawf myawf-eu heu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr maqmuiq-eu nuinoeq dawv-anr khoeq naeq-awr, jaqmyawf bimyawf-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer, nan-anr nae sanrluf jawqluf mae. Naef Saqdaq tiq yamq-eu lafkhoer yawqgar navluf maqjawr byan doe jir nya-eu mirnae, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer naef yawsanr yawcawv deuq-anr bijawr khawq taq-awr, bijawr byan taq-euq mae. Maqgui jircoer paq-aer jawrluf-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, naef Saqdaq cawv-eu lof-aer cawv-awr, naef Saqdaq daef-eu lof-aer daefcaw, naef Saqdaq mr-eu lof-aer mrcaw-eu yawsanr yawdoer yawcawv deuq mae. Naef Saqdaq-euq maeqnan caw tae-awr, naef Saqdaq-euq gar caw mrluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq-anr oe-euq-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq, naef yawsanr yawcawv yawhaiq deuq-anr hawr-eu naef Saqdaq-anr guirdeuv le-euq mae. Tiqpov-aq, Yeqsur tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer naef ur-eu guirmaf lof-aer, myaq-eu naef bafmaf-anr taedov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq aqdui-anr aqyawf-euq aryamq yawnymr-a laer maqbi siqnya mawf-a. Naef Saqdaq ngar-aq, arsaq saq ngae li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr yabi baf-anr ghae mae laer siqnya-awr, aqyawf taef-aer maqir mawf-eu mirnae, arsaq saq ngae tiqkawv lof-aer aqyawf naeq-aer siqbuir lanma-anr bi shaq caw le-eu laer tsawrhaqzaq-anr suirluf-eu mae. Kali-anr maqjan ni naef-euq maershuir-anr khar tawvler-eu tsawrhaq dawqtawvluf, naef deuq naeq-aer yashaq caw-ir taef-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, mq khawr-eu mq khoertav kharjawr-eu deuq-or, nawmaf laqkhaq caer-awq. Aerkhawf, mirtsaq khoertav khawr-eu iqmalavshav lafkhoer jawr-eu deuq-aq, ghawqshar shaq-aer yaghae saefle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq aqyawf-euq aryamq ghawqmyanrni maqpar jav mae laer siqnya-eu mirnae, nuima paer duidui-eu lafkhoer mirtsaqzaq jawrgar oeka-euq mae laer, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12, yawnyir 12, yawhuiq 12, yawnyir 12 lafkhoer byacaevni aernaeq laf-eu mae. Naef Saqdaq ngaq-euq aryamq arcuiv maqngeur nar, maqpar jav laer siqnya-eu mirnae, aqyawf naeq-aer siqbuir lanma-anr ircawq pov uiq duidui-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 29, yawhuiq 8 yawnyir 29 lafkhoer hawsher. Naef ur-eu Gaqdaqlar tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur naef taedov naeq ngae, naef khoerdeuq gurgur-aer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, nawr nganyaf-anr aqjeq mirnae lavcoeq le te? Aryamq maqkeuv lar minav-aer nawr oe-awr nganyaf-anr khaeqle teq lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq keuvlar nar, naef deuq maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq maqaer, siqbuir lanma-anr ya ir mae. Naef deuq-aq siqnya mae. Tiqnan-aq keuvlar mae laer noeqguv-awr guvguv-aer jawrluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-aq, myaqmyaq ni myavbaef lof-aer, aqkar yawqha yashaq-eu jeq-anr maqnoeq siq maqnoeq mawr nya-aer, naef Saqdaq-euq maershuir-anr tawvler-awr naef-euq maeqnan caw tae irluf-eu mae. Naef Saqdaq aqyawf siqbuir lanma-anr ya'anr ir-eu heu tsawrhaqzaq-anr maqbi siqnya mawf-a. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 4, yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer hawsher. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr heulof-aer shuirluf mae. Aqyawf yaf Kali ma laer sarjax dzaqtaq-euq khoer aqlaeq, aqpoeq deuq shirjir-euq khawf, mqmir bae ngae nan-anr nae iqnan keuvni yawqjeq navluf aqyawf yawf yawoer lof-aer javluf nga siq lawr laer aer-aer-aer maershuir shuir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer iqnan keuvni maqyaf Kali ni dawq-eu-aq, maqjan lar-eu deuq bijan larni Miqyaer or-awr dawqluf-eu mae laer aqdui yasiq nya-eu mae. Maqjan-eu deuq bijan larni Miqyaer orluf dawqluf-eu tsawrhaqzaq-anr maqbi siqni, naef Saqdaq lavcoeq lavcoeq-aer maershuir shuir shuir-aer aqyawf naeq-aer ircawq pov uiqluf-eu mae. Tsawrhaqzaq maqsiq nya-aer, naef Saqdaq-euq maeqnan caw tae luf-eu ghawqmyani jawr-a siq. Cawq-or, garkawv heu yagaq ngae, aer, ngeurmae laq laer siqnya-awr, naef Saqdaq-euq maeqnan maqcaw tae ghaeni, noeqpov noeqpar lar-awr Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-awq. Aqyawf nawq-anr siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof-eu ghaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, naef Saqdaq Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr deuvghaq-euq garkawv aqdui-anr maqbi siqnya mawf-a. Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr aqmyan deuvghaq taq laer aer-eu nar, Lafyaq khoertav kamr shir-awr ghofdaef lar ngae, naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Naef Saqdaq nae khoeqgeuf taq-euq tsawrhaqzaq-anr gheu khof-eu garma lavdanr-euq mae. Yawhaiq mrluf-eu yawsanr deuq-anr, aryaq deuq-anr ghaqler-euq mae. Yawhaiq mrluf-eu yawsanr teudeuq daq gaq-awr bi shafdawr ni, aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15-anr hawsher. Naef Saqdaq yawr ganr mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq bawqtov-anr maqsiq nya. Miqyaer-euq bawqtov arnavni huiq-awr, aqyawf taf-aer arnavni ganrdzaeq-eu naef Saqdaq maqsiq nya-a. Naef Saqdaq nuima huiqhuiq-aer yawdoer yawcawv mr-awr, tsawrhaqzaq-anr mur-awr shuir-awr, siqbur lanma-anr ircawq pov-eu taefmae. Miqyaer-euq bawqtov-anr maqsiq nya. Mirtsaq khoertav uvlanr-eu deuq tiq ghaq-iq yasiq tsawrgawr heu-anr maqsiq nya-a. Aqyawfmaf siqnya lawnmr-aq, yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq-anr lafyaq khoertav maqtafsaef-a laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 8, yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yeqsur-aq, Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Kalizaq pyeuf-eu Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, naef-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Kof jeq tiqjeq, naef Saqdaq Kalizaq deuq-aq, aqyawf taf-aer baoq jav dzaeq-a laer nawq-anr maqbi siqnya mawf-a. Nawr Kalizaq pyeuflar-euq mirnae, nawr larghov maqpan naeq nar, naef Saqdaq nawq-euq daefzir-anr maqjawr uvlar nya-a. Aerkhawf, nawr iqbax parmr nar, larghov pannaeq gar dur-eu mirnae, naef Saqdaq nawq-euq lafkhoer parjawr uvlar nya-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq nae khaeq gar yadaq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqsiq nya nar khawf, lavcawv lar-eu mae. Hawrseq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6, yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq tsawrjeuq cawv-ir-eu-aq, ngaq-anr siqnya gar tafler-eu tsawrganr teq-eu baqdanae mae. Nawmaf pirma geuf-eu deuq, ngaq nae maeq-eu dawqdeuq pyeuf-eu tsawrganr-anr byaerdzae-euq mirnae, ngaq-euq pirma maqpar ngeur-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq yawrdawq khofdawq-anr byaerdzae-eu baqdanae, ngar nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maq hawcawq ni byaerdzae ma. Pirma ngaeq-aer myaq, iqbax ngaeq-aer mr-eu mirnae, aqyawfmaf-euq yawshaef khanqsaer daq ga-ir jir ni ngar janrnaeq ma. Ngaq-euq tsawrhaq iqbax mr-eu aqyawfmaf jaqghov dov-eu mirnae, iqbax ngaeq-aer mr ngaeq-aer ngaeqmawf-eu mae. Pirma deuq khawf, mirkhanqzaq kharya daq-eu jeq yadaq-eu mae. Aqyawfmaf mr-eu poeqpoeq lawqlawq, ngar aqyawfmaf-anr khaeqpov naeq ma. Nawmaf-anr of-eu lawrjar jaq khawf, uqma daeflar-eu maqbaw-a. Nawmaf jeuqle ovle-eu Miqyaer-anr uqduq sartanq khawf, iqbax mr-eu baqdanae yaq oeq sanr le-eu maqbaw-a laer aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu daefluf-awr baqhuiq-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae cuqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Sanqpaq Miqyaer-awr, ngaq-euq kaqmae nae taq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq bar hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.